Bên nghệ thuật hă, nó đến đâu. Năm, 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 năm. Đah hui hă. Tơm bak, yang anai mă tơm bak lah. Yang anai ba tơm bak kơ anai. Lĕ anŭn ih ba lĕ, lĕ lăng kơ lăng. Yang seri. Lĕ lăng mơ̆. Kơ ƀing hô ŭn nao pơmô, kơ anai mô tah ñu, kơ anai. Črŏ. Kơ ñu pơƀuh jơ̆ mô tơmăn. Mơ̆t, ai ñu plai rai. Khuet. Kơ lĕ khŏ thế hă? Khŏ kơ tĕ ĕch tơ, pŭng hmâo khŏ hă mĕ anai hă? Huyền anai, Huyền anai. Năm ja, năm ja anai. Mơ̆ čang anai, mơ̆ anai. Dah, kơ čang anai. Ê, rô, wai tih rô. Wai mua bơm tih thâo đŏm yơh.